Tere, head vaatajad, vaatama taas saadet Raudsaare dialoogid. Ja täna on meil külas kirjanik Miga Keranen. Tervist! Aitäh, Mart! Ja põhjuseid, teemasid, millest me saame rääkida, on palju, aga üks nendest on minu käes. See on Miga uus raamat. Miga on ju kirjanik, mida teeb kirjanik kirjutab. Ja viimane raamat, mille ta on kirjutanud, on pealkirjaga Saunarahu. Ja see räägib saunast, aga mitte ainult. Minu meelest ta räägib meie põlvkonna loo, kuna me oleme muide sündinud samal aastal 1973. Ja isegi samal kuul, novembrikuus. Täpselt nii. Ja selle raamatu kaantel on üks Eesti talu 74. aasta pilt, maal on see. Ja see toob mulle meelde minu lapsepõlve, mitte küll selles konkreetses kohas, aga sellest me jõuame kohe rääkida. Aga kõneleme natuke alustuseks sellest saunast. See raamat ei ole ainult saunast, ta on loomulikult ka saunast. Ja nagu Maaleht, värske Maaleht ja meie saunaminister Rein Sikk on avastanud siit mitmeid argumente, miks siis Soome saun on parem kui Eesti saun, kuigi ega ma lõpuni kindel ei ole, mis neil vahet on. Äkki sa oskad öelda, mis on Eesti ja Soome sauna vahe? Mitte mingit vahet ei ole, et see on Rein Sikku enda tõlgendus, mida tema raamatust avastas. Väga tore, et avastas selle raamatu ja selliseid võrdlusi, tabavaid võrdlusi sealt. Minu jaoks on siiski Eesti ja Soome saunad esiteks ühtemoodi omad ja ühtemoodi armsad. Ega seal tehnilist vahet väga suurt ja see tehniline pool, kui keegi saunas hakkab rääkima ventilatsiooni avadest ja kõigest muust, siis põhimõtteliselt see on minu jaoks ühest kõrvast sisse, teisest välja, sest mina olen saunas selle vaimse ja selle heaolu pärast, mitte et ma arutan seal mingisuguseid inseneri lahendusi. Ja kui saun on hea, siis ta on hea ja olgu või elektrisaun, vahet ei ole. Tõsi. Kui Euroopa Komisjoni hakati tegema sauna, ma küll ei tea, miks nad sauna tahtsid teha, aga selline värk oli, ma olen ühte dokumentaalfilmi näinud, siis selle sauna ehitamine loomulikult usaldati soomlastele, sulgudes, eestlasi toona Euroopa Liidus veel ei olnud. Nii et seal olid mingid kreeklased, kes seda asja tulid vaatama ja ma ei tea, kas neile seda saunaga pakuti. Ma ise olen mõelnud, et peaks tutvustama hispaanlastele Eesti saunakultuuri, mitte küll süda suvel, kui seal on 40 kraadi sooja, polegi nagu väga vahet võib-olla, et kas sa oled saunas või õues, aga lõunapoolsetele maadele on saun natuke tundmatu asi, aga meile, nagu sa ütlesid, on ta ikkagi hingeliselt väga-väga tähtis, nagu ütleb ka sinu raamatu pealkiri Saunarahu. Kuidas see soome keeles kõlab? Saunarauha. Ma avastasin selle sõna Tamperes ühe sauna ukse peal. Et iga saunas on oma kodukord, nii nagu pererahvas on otsustanud, siis niimoodi külalised sauna lähevad ja mingid reegleid ju üldiselt ei ole vaja saunas, et igaüks käib nii nagu tahab aga et see, kes on peremees või perenaine, teda peab ikka kuulama ja seal oli väga tore, et nappisõnaliselt oli pandud kirja, et saunarahu, saunarauha ja eks siis igaüks tõlgendab seda nii nagu tahab, nagu ta sellest aru saab, aga me kõik tegelikult eestlast ja soomlased teame, et saunas me tegelikult räägime isegi natuke vaiksemalt nagu siin praegu. Saunas ei tee rumalusi, ütleme siis. Väga hästi öeldud. Sest nagu ka siit raamatust me ju näeme, saunas räägitakse ju maailma asjadest ja poliitikast kaasa, ei tähenda, et sellest ei räägitaks ja võib-olla arutatakse mingeid erimeelsusi, aga seal juures oldakse väga sõbralikud üksteise suhtes, et saun muudab inimesed demokraatlikuks, kuna nad on seal paljalt. Jaa, et mina muidugi kuulun võib-olla sellesse koolkonda, et seal laval on niisama hea olla, et kõik jutuajamised saunas, ma eelistan neid pidada eesruumis või õues, et lava on selline natuke sakraalne püha koht minu jaoks ikkagi. No loomulikult ta annab tervist ja mu kogemus, ma ei ole Soomes käinud väga palju, aga need korrad, kui ma olen käinud, ma tean, et tõesti igaühel on saun ja nad kasutavad seda täiesti regulaarselt ja minu võib-olla kõige huvitavam saunakogemus Soomest pärineb aastast 2009,
kui me pidime lendama ühe grupiga Soomest edasi vahemaandumisega, aga lennuaeg ei sobinud. Me pidime olema öösel Soomes, me olime hotellis ja seal oli ka mingisugune tehnoloogialinnak tegelikult lähedal. Ja seal tipus oli saun. Nii et see oli segu sellisest urbanistlikust keskkonnast, see oli väga moodne. Aga ümberringi oli ürgloodus. Ja see oli väga äge. Minu meelest see on ka see, millest sa oma raamatus kirjutad, et me ei vastanda või me ei peaks vastandama alati loodust ja linna. Ja mulle tundub, et selles suhtes on soomlased olnud osavad, et nad suudavad neid kahte poolust ühendada, et nende linn pole ka nagu päris linn ja maa ei ole ka nagu päris maa, kuigi see on väga metsik kohati, aga sul on seal ikka mugavused, internet ja kõik. Jaa, eks Soome on võrdlemisi noor selles mõttes linnakultuuri osas, et võib-olla see on üks põhjus, et ka inimesed, soomlased on tegelikult maalt pärit ja kui nad on linna kolinud või kui linna osasid on planeeritud, siis on soovitud seda rohelust sidet nagu hoida ja ka Soome arhitektid on seda rõhutanud oma loomingus, kas või Alvar Aalto, kellele meeldis see, et kuidas tal maja akendest niimoodi läheb sujuvalt looduseks see elamine. Et seda on ka näha praktiliselt igal pool tema loomingus ka Villa Tammekannus Tartus. Kui soomlane ehitab sauna, siis kuidas ta seda teeb, mida ta kõigepealt teeb või mida ta silmas peab selle sauna ehitamise juures? Ma olen mõne sauna ehitamise juures seisnud kõrval ja vaadanud, kuidas asi käib, ütleme siis nii. Et ma ei hakka siin kirjeldama ennast kui sauna ehitajat, see oleks, ma saaks hakkama küll, aga tegelikult ma seda ei ole. Nii et eks ikkagi põhiline on sauna juures see nüüd sellisel, no ka minu unistuste saun tegelikult. Eks ta ole ikka puuküttega, eraldiseisev hoone, natuke eemal majast ja mitte liiga palju valgust ei ole sinna vaja. Piisab, et sa näed saunas, aga sinna hämarus tegelikult kuulub sinna asja juurde. Ja ta ei ole väga luksuslik, ta on ikkagi lihtne oma olemuselt. Ja ükskõik millega kui sa millega tahad seda teha peenemaks, siis ega sellega midagi olulist juurde ei anna, et tal võivad ju olla aknal kardinad, aga üldiselt milleks. Et saun on lihtne ehitis ja sellepärast ma ütlen ka, et ta on igal pool minu jaoks ikkagi enamasti on samasugune väikeste variantidega. Aga ma pean ütlema, et mis mulle alati on meeldinud Eestis, ma olen siin ju 30 aastat elanud, et nii vahva, kuidas maal, eriti vanasti 90-ndatel, need saunad, kus ma käisin Eestis, need olid nii peremehe nägu, kuna nad olid ise ehitatud ja saunaga tutvustati niimoodi, et need tulened vaatavad, seal läheb torud ja siin on kuumvesi ja siin on keris ja ma vaatasin, et vau, kõik on ise tehtud oma kätega, nagu mingi leiutaja oleks selle sauna teinud, et mitte see standard nagu tänapäeval ja nagu võib-olla Soomes ka ikkagi on alati ju standardlahendused firmade poolt ja mis on ka muidugi väga head. Mis on ka väga õige. Aga nad ei ole isikupärased, see on õige. Jaa, aga ma tõesti nende sauna, nende Eesti maameeste osas ma ikka kergetan kübarat, kui vahvasid saunasid nad on ehitanud ja kõik, kus mina olen käinud Eestis, on ka olnud väga head saunad. Alati on olnud suitsusaun meeldib sulle? Ja suitsusaun on muidugi, see on selline juba, et kui meeldib väga suitsusaun. Ja aga suitsusaunaga ongi juba niimoodi, et siis peab ikkagi mitte pool päeva, vaid sa pead ikka terve päev nagu varuma aega selleks, et nüüd on saunapäev ja muid kohustusi ei ole. Täna suitsusaun, enne seda jalutad metsas või häälestud muidu juba suitsusauna jaoks ja sealt kuhugi ei kiirusta ja kella mobiili ma jätan täitsa autosse, kui ma autoga sõidan, et mobiil ei ole mul sauna juures kunagi ligidal.
Jaa, nii et saun on selline koht, kus toimub rahunemine, häälestumine. Jaa, et Eda Veeroja, üks Lõuna-Eesti Sannasuri tark naine, on öelnud, et saunas toimub restart ja kui on vaja lühidalt nagu kokku võtta seda, siis mina ka usun, et midagi tõesti sellist seal toimub ka. Et see on selline koorid ennast riidest lahti, lähed veel vette, olgu suvi või talv, siis unustad ikka kõik mured ära, ainult mõtled, et mul on vaja ruttu siit veest välja saada, saun, soe, hea olla ja see ongi see heaolu saunas niimoodi saabub. Ka oluline on siin ikkagi koos nende inimestega, kellega sa saunas käid. Et ma tagantjärele mõtlen, et kas ma piisavalt raamatus kirjutasin tegelikult sellest. Ma kardan, et mitte. Inimestest. Ja. Võib-olla see teema, see on olemas siin, aga võib-olla natuke rohkem seda fenomeni tasub. Jah, aga see on alati kirjanikul. Pärast raamat on kirjutatud, siis mõtled, võt see oleks võinud veel seal olla, aga ta on tehtud. Nüüd ma võtan uued projektid ette ja nagu ma ütlesin, see raamat Saunarahu Migalt ei ole ainult saunast, vaid minu meelest on ta ühest põlvkonnast mingis mõttes, meie põlvkonnast. Räägi sellest täpsemalt. See on see, kuidas mina tajusin seda raamatut, kui Rein Sikk leidis siit argumente, miks Soome saun on parem kui Eesti saun, mis kindlasti mõnes mõttes nii võib ju ka olla. Kes me leiame ka Eesti sauna erilisi häid külgi. Aga minu jaoks oli siin just see teema, et ma läksin tagasi kohati lapsepõlve. Siin on sul mitmed mälupildid, vanaema, sauna ja me kõik oleme käinud maal lapsepõlves Eestis. Ja minu meelest meie põlvkond oli selles mõttes, või on veel selles mõttes huvitav põlvkond, et me olime urbaniseerunud, esimene võib-olla urbaniseerunud põlvkond, põhjalikult urbaniseerunud. Aga ei olnud veel uut tehnoloogiat nagu sotsiaalmeedia ja kõik muu säärane värk. Ja ma ei tea, kuidas Soomes oli, aga Eestis näidati ainult paari telekanalit. Ei sealt ka junud väga palju midagi vaadata, nii et see, ma mäletan minu lapsepõlve linnas oli pood, mille ümber oli sirelihekk ja seal juures oli kuulutuste tahvel. Fenomen, mida enam väga ei ole, et kusagil on kuulutused ja seal ei olnud asfalti selle poe ees ja aeg-ajalt tulid välja külamehed sellistes huvitavates riietes ja süles olid leivad ja saiad, mida nad söötsid oma loomadele. Ja nüüd ei ole sellest enam midagi, see on asfalteeritud, sirelit põõsaid seal enam ei ole, loomulikult elu läheb edasi. Aga mingi selline metsikus iseloomustas neid aegu, 70-ndaid, 80-ndaid, mida enam nagu ei ole, et kõik on kuidagi väga kultiveeritud. Kas ma tajun õigesti? No igal juhul nüüd tuli mulle endale ka meelde, mis ma kirjutasin. Et tegelikult seal on tõepoolest seda põlvkonna käekäiku ja mis on ühine ka tegelikult huvitaval kombel, mitte ainult sinul, minul ja eestlastel ja soomlastel, vaid ka teistel, et mul on üks hea sõber Irina Orehova, kellega me saunas käime. Kellest sa ka kirjutad? Ja kellest ma kirjutan ka. Ja kui tema meenutas oma lapsepõlve Udmurtias ja kuidas tema saunas käis, kõik see, kuidas saunas käimine tegelikult lapsena oli ka vahel natuke jube, sest oli vaja juuksed pestas, šampoon läks silma ja kipitas ja kõik need sauna meenutused, millest Irina rääkis ükskord, siis kuidagi need tulid ka mulle nii tuttavad ette, et me siin tegelikult jutt on ka sellest, et tollal kasvatati, isad-emad kasvatasid meid nii, nagu sellel ajastul kasvatati. Ja võib-olla see oli ka seda metsikust omajagu, me olime hulkusi, me keegi ei teadnud, kus me päeval oleme. Isa ja ema tõenäoliselt oleksid hakanud muret tundma siis, kui õhtul läheb pimedaks ja poega tütart kodus veel ei ole. Et
ja see on jah, ühe põlvkonna lugu ka tegelikult see raamat, aga see on ka selline asi, et ega ma selle peale pole nii väga mõelnud. Ma usun, et see lihtsalt tuli nii. Ja. Nii nagu ühel hetkel sinu auto hakkas sinuga rääkima, mida sa siin ütlesid. Tuleb välja, et tehnika nimeline. Aga sellel raamatul on üks dimensioon veel ja see on selline tulevikku vaatav dimensioon, et siin räägitakse, siin on see must horisont, ühesõnaga see meie poliitiline olukord praegu, mis on pinev ja... On, see on sees. See on sees ja tegelikult on ta mul osaliselt sellepärast ka kirja pandud, et väga raske on sellest kõigest rääkida niimoodi, nagu meie siin räägime, et meil on vaatajad ja kuulajad. Et see on saunapäevik ühtlasi, ma ütleks. See on saunapäevik, aga kõik see Ukraina, Vene olukord, Soome presidendi valimised, millest ma seal räägin, see on selline seal, see väga lihtne on öelda midagi, mis kohe levib kuluna ja plahvatab ja tekitab vastuseisu ja kirgi. Aga hästi oluline on sauna juures minu jaoks see, et saun on koht, kus tegelikult alati on inimesed istunud, visanud leili, kes arvavadki täiesti teistmoodi maailma asjadest. Ole või venemeelne inimene ja mitte venemeelne inimene võib ikka saunas koos istuda, nagu minuga on juhtunud näiteks Helsingis ühes Holiday Inni saunas. Ja siis selles kohas on selline saunarahu kokkuleppe, et me siin ei hakka neid teemasid lahkama niimoodi, nagu võib-olla kuskil... Ühesõnaga ei lähe pingesse. Ei lähe pingesse. Ja võib-olla see ongi see sauna, võib-olla saun tekitabki sellise heaolu ja rahuliku meeleolu, et sa siis juba, sul ei olegi, sul kaob see tahtmine nagu siin hakata lällama. Mulle meeldib üks briti filosoof, kes on paraku surnud, ta suri samal aastal, kui me sündisime. Alan Watson ta nimi. Aga temast on säilinud päris palju audioloenguid ja tema räägib sellest, et me ei pea hakkama ennast kaitsma, me ei pea hakkama ennast tõestama või midagi selgitama kellelegi, kuna elu on voolamine. Ja minu meelest see sauna filosoofia seda suurepäraselt kehastab, et seal tõepoolest vesi ka voolab vahel. Ja mõnikord nagu siin ühes peatükis sellest sauna Heino sa kirjeldad, et mees valas terve ämbri kerisel. See oli küll jube asi. Aga et saun on see koht, kus elu voolab ja meie selle sees, see on nagu selline holistiline kogemus, kõiksuse kogemus, tunnetus. Võib see nii olla? Võib küll, kindlasti on. See, ja ma ei saa, kui mõelda, mis on minu ikkagi selline unistuste saun või selline kõige lemmikum saun. No ikkagi, kui on võimalus saunast käia ära jões, olgu see kas või väike oja kuskil küttiorus. Mitte tiigis, jões. Just nimelt jões ja voolavas vees. Et Peter Lauritsal küttiorus on üks selline suurepärane saun oja ääres või jõe ääres. Piusa jõgi, väga ilus Lõuna-Eestis. Ja loomulikult Emajõgi, Ammejõgi ja Emajõe kõik lisajõed. Siis see jõgi on ikkagi sauna juures midagi veel sellist, mis kuidagi imponeerib mulle väga. Ja need moodustavad terviku koos. Ja. Aga sa mainisid, et oled olnud nüüd Eestis 30 aastat. Eks see Eestisse tulek oli ju seotud sinu huviga eesti keele vastu, sest sa räägid suurepäraselt eesti keelt nagu siin. Ei olnud suhugi mitte. Ei olnudki nii või? Ei. Eesti keelt oli mul vaja selleks, et Tartus saaks Miša kohvikust süüa. Seal soome keeld ei rääkinud keegi. Aga 99 sa hakkasid ju õppima eesti keelt. 1993 tulin Eestisse. See oli nii varakult ja erialaks oli mul tegelikult metsandus. Ma läksin põllumajandusülikooli. Aga Soomes sa alustasid selle õppimisega juba metsandus? Ja natuke aiandust õppisin Soomes. Selle valdkonnaga küll, jah. Nii et peale gümnaasiumi läksin väikesesse tehnikumi Ida-Soomes, kus ma õppisin aiandust. Seal kohtusin Eesti tüdrukuga. Kui ta oleks olnud Venemaalt, siis ma oleksin läinud Pedroskoesse. Nii et, ja ma tunnen kaasa väga nendele, kellel on praegu ämmad, äijad siin Venemaal. Mõned tegelased selles raamatus ka. Seal mõned on, jah. Et see oleks ikka väga jube olukord inimlikul tasemel.
Muidugi piir peab kinni olema, selge see, siin mul ei ole mingit küsimustki praeguses olukorras. Aga kui tagasi tulla Eestisse tulekuga, siis metsandus oli eriala ja eesti keel sai mul selle esimese aastaga selgeks. Isegi sellega läks 3 kuud peegli ees ja siiamaani on mõni sõna eesti keeles, kus täht mul ikkagi nagu päris perfektne ei ole ja ma neid sõnu ei hakka ütlema. Aha, siis ma ei küsi ka. Ei, aga et keel jäi külge ja Tartu linnas sellel esimesel aastal, kui ma õppisin Maaülikoolis, ikkagi tundsin ma mingisugust Tartu vaimu, mingit öökulli nähtamatut siin õlal, kes sosistas mulle, et kõik luuletavad siin. Sa ka midagi luuletad või? Ma ka hakkasin luuletama. Kõik me luuletasime. Meil ei olnud internetti, aga meil oli pastakas ja paberid ja need, kes ütlesid, et ei luuletanud, tegid seda salaja. Need tegid salaja, pärast tuli välja, et ikka oli luuletanud ka mõni sõber, kellest ma tollal ei teadnud. Ja muidugi, kuna ei olnud ka mitte midagi muud kui 1 kord aastas Ungari filmide festival, kus peategelane ja kõik kõrvaltegelased surid alati igas filmis ära ja mingid rõõmu seal ei olnud nendes filmides muidu ka, siis meil oli endal vaja teatrit teha ja meil oli vaja endal särada ja niimoodi see Tartu kultuur nagu sai osaks mind ja mina sain osaks Tartu linnapilti. No see võimalus oli ja Tartu on siin ju tunnustanud ka linnakirjaniku tiitliga, mis tuli küll palju aega hiljem, kui juba oli sinu sulest hulgaliselt raamatuid ilmunud. Suur osa nendest raamatutest tegeleb supilinnaga. Ja 93. aastal, mis oli ka aasta loogiliselt, kuna me oleme samal aastal sündinud, kui mina ülikooli läksin, siis 92 juba ma läksin, 92 sügis, aga supilinn oli üks väga kahtlane koht olele. Selline hämar, pool kuritegelik, lagunenud, just. Saunad ka kusjuures. Ja saunad ka. Siiamaani on seal üks väga tore saun, kus ma pole küll ammu käinud, sest nüüd hakkab tekkima see olukord ka Eestis, mis Soomes, et inimestel on endal oma saunad. Ja kui sul on endal saun, siis kogukondlikkus nagu hakkab hääbuma. Ja see pesukööki ehitatud saun 2 maja vahel, mis oli väga oluline varem, on kaotanud oma tähtsuse, kuna inimestel on juba oma saunad ja oma suvilad, natuke nagu Soomes. No linnasauna ka pole enam, kunagi olid linnasaunad isegi. Oi, linnasaunadega on selline võiks lausa päästeoperatsiooni teha, et ma toon ka seal raamatus välja mõne külasauna, mis on eriliselt ehe nagu Koosal. Koosal on suurepärane külasaun, ta on ilus juba ehitisena ja väga hea leil ja neid külasaunasid ma ütleks niimoodi, et mul on täiesti ükstapuha, kui mitu kirikut Eestis on alles ja kui palju meil kirikutel on katuseid. Aga ma väga tahaksin, et külasaunad, linnasaunad tulevikus jääksid alles ja et neid tuleks juurde, sest tegelikult ju on kadunud mõned linnasaunad, aga on tulnud ka juurde, et isegi siin Tallinnas on väga toredaid näiteid võtta, kus on noored teinud oma kogukonna saunu ja äkki on Lokisaun ühe nimi, kuhu ma pole kahjuks jõudnud veel. No jaa, aga kui me selle supilinna juurde tagasi tuleme, et siis supilinn, millest me rääkisime siin samas saates ka Mihkel Kunnusega, on läbi teinud tohutu arengu. Ta pole enam üldse see koht, mis ta oli toona. Natuke ma tunnen kahetsust, ühtest on nagu kaduma läinud sellest metsikusest, aga teisest küljest see vaim, kui me moodsa sõnaga ütlen, on seal alles. Ma arvan ka, et meie ikkagi, kui see meie eluaeg on siin võrdlemisi lühike, 1000-aastase Tartu perspektiivis ja see, kuidas linn on kujunenud ja kuidas linnaosad elavad ja mis nendest saab. Et me oleme seal kujundajad ise ka, aga tegelikult me oleme osa palju suuremat voolamist
ja see, mis me seal ise teeme, ma loodan, et ta midagi ikkagi mõjutab ja me saame olla eeskujuks teistele, et kas või oma vana puumaja värvides ilusaks selle asemel, et ta ära lammutada ja midagi uut ehitada, et sellega on võimalus suppilinna kujundada, aga laias laastus üldjoontes ikkagi see linn ja see vaimsus ikkagi ega ta kuhugi ära ei kao ja Tartu puhul on muidugi kindel garantii on see, et me vanamehed seal kunagi võimule ei saa, seepärast, et tuleb noori kogu aeg juurde ja nad sõidavad meist üle ja see ongi õige. No ja kui ma seda sama saunaraamatut loen, siis see avab ka sinu kui kirjaniku elus minu jaoks uusi tahke, sest enamik raamatuid või kõik raamatud, mida ma seni olen lugenud, on lasteraamatud. Ja just nimelt selle supilinnaga seotud, ka Tartuga seotud. Aga miks siis ikkagi supilinn? Et oleks võinud ju ka midagi või miks lastekirjanik? Et oleks võinud ju sinust saada Hargla moodi selline, ma ei tea, seal Tartu Toomkiriku Tapja sarja autor, midagi jubedat põnevat. Ei oleks, sest mul ei ole juuraharidust nagu Indrekul ja mul ei ole muidu ka paljusid omadusi veel, mis Indrekul on. Aga järelikult on minus jälle ka midagi, mida temal ei ole, mis teeb minust hea kõneleja lastele. Ja eks ta ikka supilinnas esimene asi, millele ma pöörasin tähelepanu seal linnaosas, oli ikkagi tänavanimed. Kartuli, meloni, herne, oa, supilinn ja tõlkisin nad soome keelde ja sain aru, et kuhu ma olen sattunud. Supi sisse. Ja mis see kõik nägi välja nagu juba selline valmis koht, kus midagi põnevat võiks toimuda, just nimelt metsikud suured aiad, kõnnid iga poolt diagonaalis läbi hoovide, siin oli võimalik ära eksida omal ajal ja rõõmsalt ära eksida ja hästi tore linnaosa ja siis juhtus tegelikult selline asi, et ma tõlkisin Mehis Heinsaare Härrapauli kroonikat soome keelde ja seal Mehis kirjeldas oma korteri hädasid suppilinnas, aga ta ei kasutanud kuskil neid tänava nimesid, aga ma teadsin, et kirjutab supilinnast ja ma arvan, et teised Tartus said ka aru, et Mehis kirjutab supilinnast, aga ma küsisin ka tema käest, aga miks sa ei pannud sinna neid tänavaid, nii nagu nad päriselt on. Ta ei osanud sellele vastata, sest ega kunstni inimene ju ei tea, miks ta midagi teeb. Nii, et ma ei saanud sellele mingit mõistlikku vastust Mehise käest, aga sellel hetkel ma otsustasin, et kui ma ükskõik mida kunagi peaksin kirjutama, siis tegevus toimub suppilinnas. Ja kui ma mõtlesin unejutuks oma tütrele välja loo väikesest Marist ja tema prantsuse bulldog Matist, siis kui ma seda lugu hakkasin talle rääkima, siis lugu algas sellega, et Mari astub uksest välja ja nad kõnnivad auklikul Emajõe tänaval ja tühermaal näeb ta politseitšiipi. Ja see sündmuse koht oli täpselt Emajõe tänava ots, kus on praegu Kiik ja Kiigeplats. Ja muidugi. No ja, aga minu jaoks on Astrid Lindgreni maailm sarnane väga sellega, mida tema on meisterdetektiiv Blomqvistis kirjutanud. Selline elu kusagil väikelinnas, rahulik, natukene metsik, aga põnev. Eriti laste pilguga vaadates, et sellised huvitavad ja isegi imetabased juhtumid leiavad aset. Mingil määral nii on. Kuid loomulikult on ta toodud tänapäeva ja ma pean ikkagi tunnistama, et ma ei lugenud Lindgrenit, kui ma olin väike. Ja seetõttu ma ei tea isegi täpselt, mida ta on kirjutanud, kuid mulle pakkus väga palju inspiratsiooni Pelle Tömpsapa, Gösta Knudsoni raamat, mis on ka ilmunud eesti keeles, kus oli üks kass, rotid hammustasid ta saba ära ja tema seikles ühes väikeses linnas, mille nimi on Uppsala ja nendes raamatutes tegid lahti esimese lehekülje, oli juba Uppsala kaart, oli see, mis paelus mind väga.
ja tegelikult, kui ma tulin Tartusse, minu jaoks Tartu oli täpselt samasugune nagu Pelle Tömpsapa Uppsala oma hulkuvate kasside ja hulkuvate koertega 90-ndatel. Nii et Gösta Knutsson oli üks minu inspiratsiooni allikas Lindgreni asemel. Tõsi, rootslane, võib öelda. Ja siis on neid muidugi veel, aga siis lähebki see jutt nagu pisut imelikuks, sest tegelikult mulle pakkus väga inspiratsiooni ka Stephen King ja James Bondi filmid ja nii naljakas, kui ta ka ei ole. Langolieride päev. Mida? Stephen Kingiga tuleb mul kohe meelde Langolieride päev. Need olid need tegelased, kes sõid ära selle vanaks saanud maailma, et saaks tulla uus. Vot, muidugi seda raamat ma isegi ei tea ja ole isegi lugenud. Ma ei ole aga see oleks natuke õudne lastele. Nii, aga mul ongi see, minu mõte ongi selles, et ma raamatuid kirjutades mõtlen Stephen Kingi peale, aga ma lihtsalt keeran selle sealt maha niimoodi, et mitte nii, kas see on nüüd piisavalt õudne või vähe õudne. Ei, seda ei saa kirjutada. Seda ka mitte. Ja mis saab? Nii, võt sellest võib kirjutada. Natuke kõhe oleks, aga et ei oleks õudne. Kõhe on jube, aga mitte nii õudne. Seal kedagi ei tapeta minu raamatutes ja see pole ka väga huvitav minu enda jaoks. Minu jaoks ei ole huvitav see, kui keegi on mõrvatud ja pikutab Leppiku tänaval. Ega ta ellu ei ärka päris elus, aga kes varastab küttepuid Leppiku tänaval? Võt see on väga huvitav. Kas on kuri mammi, nõid Stella, Leidur Taio või soomlased või sakslane või keegi veel, igal juhul keegi peab ta olema, kellel on ka ahiküttega vana puumaja, sest gaasiküttega majades seal Leppiku tänava linnapoolses otsas ju seal ju keegi ei vaja küttepuid. Ei, no ma isegi paar inimest tean Leppiku tänavalt, et see tänav on koht, kus võiks teha filmi, ajaloolist filmi, kuna see koloriit on säilinud autentsena. Muidugi ja alati kolib sinna uusi põnevaid inimesi. Mina ei jaga seda muret Mihkel Mutiga, et Tartus ei ole enam Sass Müllerit ja ei ole enam keda iganes neid vanu Tartu Miiliust ja. Kui silmad lahti teha, siis on seal noori väga põnevaid inimesi, kes vetruva sammuga tulevad sallitallajad, märsilohistajad, kes on väga huvitavad noored, kõnnivad Rüütli tänavat ja veel enam võib-olla kõrvaltänavatel. No jaa, aga ühel hetkel siis ikkagi juhtus niimoodi, et sinust ei saanudki seda metsameest aednikku, vaid ainult kirjanik. Ja minust ei saanud Eesti esimesed tselluloosi tehase ehitajad, tõesti. Tunned sa selle pärast süümepiini? Ma olen väga rõõmus selle üle. Ma olen väga rõõmus selle üle. Aga mul on sõpru. Aga raamatuid tehakse tselluloosist jällegi? Tehakse ja selle üle on mul ka hea meel, et raamatuid tehakse ja ma ei sellepärast küll nüüd ei põe. Kuigi kui rääkida jälle raamatute nende elust, siis samas on jõle huvitav on ka see, kuidas inimesed on hakanud kuulama raamatuid ja kui inimesele... Audioraamatuid. Jaa, audioraamatuid. Ma mõtlen, kui ei ole... Minu õde ütleb, et ta enam ei suuda keskenduda raamatute lugemiseks, aga ta kuulab. Ja põhimõtteliselt on samas põlvkonnas, meie põlvkonnas on inimesi, kelle jaoks lugemine ei tundu enam nagu erineval põhjusel nagu hea ja õige ja meeldiv tegevus. Kahju, muidugi minul on kahju, aga nad on avastanud audioraamatut. No kirjanikuna tegelikult mul on väga hea meel selle üle. Ja põnev on näha, et mis ka audioraamatutest saab. Ka see raamat on loomulikult audioraamatuna olemas ja ma ütlesin kohe Robert Annusele, kes loeb mulle raamatut sisse, et palun, kas sa loeksid, ma tahan, sest tema on selline tänapäeva onu Reemuse juttude hääl. Aha, et onu Reemust oled sa kuulanud, tead seda fenomeni? Ega mina ise ju onu Reemust ei kuulanud, see oleks juba jõle kahtlane. Kui ma Helsingis oleks onu Reemuse jutte kuulanud, siis see tähendaks ju seda, et võiks kohe
kaitsepolitseis vähemalt 10 inimest hakata töötama selle kallal, Gustav Kreemuse jutte kuulas, no mis siis toimus, mis värk see on seal, me ei tea midagi sellest. Et aga neid kuulati ju siis, kui minu tütar 1994 sündis. Siis olid ju veel onu Reemuse jutud täitsa kassettidena olemas ja kuulatavad. Ja loomulikult mina kuulasin ka ja siis kõik need tentelid ja kõik Eno Rauad ja ütleme siis Leelo Tungal, Ellen Niit ja kõik see lastekirjanduse klassika, see sai minule tuttavaks tänu sellele, et ema luges neid luuletusi oma tütrele ja tore, jah. Aga ühel hetkel nägid, et ei olegi midagi teha, et nüüd minust saabki kirjanik. See on huvitav, jah, sest see kuidagi tuli vaikselt. Et see on jah, kui ma ei tea, kust peaks seda juba, kui kaugelt, kust ta nagu algas, ma ei ole kindel, ma olen mõnikord kirjutanud sellest, et ta peab kuskilt kaugelt algama, et ma olin Soomes jalgpallitreener, mulle meeldis endast nooremaid juhendada. Ma ei kartnud lapsi selles mõttes kunagi, kui ma olin väike, kui ma tulin Tartusse, ma ei kartnud ka peret luua 20-aastaselt. Ei olnud mingit hirmu, et ei saaks hakkama. Ja mulle tundub, et see, et minust lastekirjanik sai, et see on pikk tee, mis algab kuskilt sealt lapsepõlvest, kui keegi mulle midagi ette luges. Oli ta siis ema või isa või lasteaiakasvatajad või keegi veel, vanaema, vanaisa. Et see on aega, mida ma ise tegelikult ei mäleta. Ja see ette lugemine on kindlasti väga tähtis. Ja siin on ka seos selle audioraamatuga. Meile loetakse ette. Jaa, on jah. Et põnev on, et loomulikult ma väga tahan, et raamatud jäävad ja annan ka, jah. Aga võib-olla tänu Eesti Kultuurkapitalile tegelikult see raamat on olemas, sest kui Kultuurkapital ei oleks toetanud raamatu väljaandmist, ma olin juba vaimselt valmis, sest ükskord ma sain vast eituse, siis ma otsustasin, et selge, ma annan ta välja ainult audioraamatuna, kui pole võimalik majanduslikult seda välja anda, aga tänu Kultuurkapitalile ilmus ta ka päris raamatuna ja me unustame tihtipeale Eestis, et kui ei oleks Eesti Kultuurkapitali, kui poleks sponsoreid, kui riik ei pane õlga alla, kui riik ei toeta oma kultuuri, siis tegelikult meil seda kultuuri ei olegi. Vähemalt mitte sel moel, mitte selles mahus. Ja ma kardan, et meil oleks inglesekeelne kultuur. Ja kas Soomes ka? Soome on suurem ju natuke. Soome on suurem, aga Soomes on põhimõtteliselt sama olukord. Ja mida väiksem riik, seda raskem ja keerulisem, seda tähtsam on oma keelt ja kultuuri toetada. Taanlased on minu meelest sellest kõige paremini aru saanud meie ümbruskonnas. Islandil ka. Aga et jah, ma olen ikkagi väga rõõmus, et meil on Eesti kirjandus, meil on Kultuurkapital, aga kõik võimalikud need kärped, mida valitsus planeerib, siis mõelgu ikka väga hoolega, kas nad tahavad meie kultuuri ja haridust tegelikult lämmatada, sest seda pärast on väga raske ikkagi sealt 1000 enam tõusta. Ma mõtlen, et kui näiteks minul poleks olnud võimalik neid raamatuid välja anda, tõenäoliselt oleks ma mingisugune mõttetu ärimees, ütlen otse. No vot ei tea, aga kui nüüd Hollywoodist tuleks keegi, ma ei tea, ma mõtlen nüüd natukene nagu valjult, aga et tuleb sealt mõni kuulus režissöör ja ütleb, et kuule, et ma tahaks Supilinna salaseltsist teha ühe filmi, aga see tulemus on midagi nii, nagu Hollywood tegi 3 musketärist. Ma ei tea, kui sa oled näinud seda, et seal ei olnud peaaegu mingit seost, see raudne mask. Ja. Seal oli kõik nagu pudru ja kapsad. Tuma algse raamatuga võrreldes. Aga nad maksaks sulle hästi selle eest. Mis sa teed siis?
Ma arvan, et ma olen piisavalt ahne, et ma ütleksin, et jah, tehke mis tahate. Mulle meeldib see vastus, sellepärast raamat ei kao ju kuhugi. Ja samas on ka see ikkagi ainult üks tõlgendus, et iseasi seal on siiski, on mingid klauslit. Ma olen ühe arvutimänguga tegelikult olnud veidi seotud ja vägivald on tegelikult üks asi, mida ma sinna ei lubaks. Et kuna minu raamatutes vägivalda ei ole. Ei ole, seal ei püsse ei ole ja see ei ole nagu selline, nagu, et ma ei tahaks, et on olemas arvutimängud, kus käib tulistamine ja neid mänge on kindlasti ka vaja lastel, et selge see, on ka selliseid arvutimänge vaja, aga kindlasti ma sellega ei, no arvutimängu puhul ütleme meil oli klausel, et jah, et kui arvutimäng tuleb, siis seal ei tohi olla sellist actionit. Ja, me peame nüüd paraku oma saadet hakkama kokku võtma ja loomulikult loomeinimese käest küsitakse, et mida ta järgmisena plaanib. Ma muide natuke seda küsimust modifitseerin. Ma kahtlustan väga, et sa vähemalt osaliselt oma raamatute üle mõtled saunas, kus on rahulik, hea olla, tulevad mingid uued mõtted. Ma mõtlen kindlasti oma raamatute üle teel sauna või ka mõnikord peale sauna. Otseselt saunalaval ei ole küll eriti mõelnud raamatute peale. Pigem on küll saunalaval juhtunud mõnikord midagi väga lõbusat või keegi ütleb midagi ja ma lihtsalt püüan, mul ei ole pastakat, siin ma püüan meelde jätta selle, mis see tarkus oli, mida öeldi saunalaval, et too raamatusse kunagi võib-olla kirja panna. Jah, sest muide, ka sellest raamatust sa saad teha ju veel uue ja täiendatud trüki ühel hetkel. No, kes teab? Soove rahval ja saab panna siia juurde mõne uue peatükki või vähemalt täiendada seda audioraamatu kujul mõne uue. Väga huvitav mõte, seal saaks. Just, sest me siin just leidsime, et mõned teemad jäid võib-olla käsitlemata piisavalt. Mina ei ole muidugi mingi kohtunik selles mõttes, mis õigus mul seda öelda on, aga sest see, mida ma loen, on huvitav, see on põnev, aga elu läheb ju edasi ja meie vananeme ja samas saun jääb ja seal räägitakse ikka neid huvitavaid jutte. Siin, kui rääkida tulevikust, siis me jõuame ka huvitava asjani, et tegelikult tundub, et tänapäeval juba ja ka tulevikus on populaarsed igasugused podcastid. Et ma ise ka mõtlesin selle peale, et kas teha podcast ja rääkida kõik need asjad ära ja ma võiks ju rääkida seda nii kaua, kui ma tahan, seda sauna lugu. Aga siiski, et kunstiinimesena on võimalused, mida teha, on mitmesugused. Aga samas mulle meeldib ikkagi raamatu puhul see kompositsioon, mis seal raamatus on. Raamat on mõnes mõttes nagu muusikaliselt vanasti olid albumid, mida sa kuulasid algusest lõpuni ja see oli ka muusikute poolt üles ehitatud ja nad teadsid, et need ei ole lihtsalt üks pala singel sealt ja see kompositsioon raamatu puhul mulle tegelikult meeldib ja seetõttu ma ei usu, et ma tegelikult seda täiendan kunagi seda raamatut või üldse mingid muud raamatut ka. Pigem ma teen midagi uut, täiesti uue eseme, sest samas, kui juba raamatu ükskord oled kirjutanud, siis on see mure nagu mõnes mõttes kadunud ka. Just. Ja, väga hea. Et nüüd ma tean, et kirjanikule tuleb soovida head komponeerimist. Ja, me oleme tõesti mõnes mõttes nagu kompooserid ise ka, et... Ja seda ma teen. Aitäh, Miga, selle suurepärase vestluse eest. Aitüma, Mart. Tänan, et kutsusid. Niisugune meie seekordne Raudsaare dialoogide saade oli. Ja mis ma teile ütlen, et minge siis sauna ja võtke leili, aga ärge üle võtke. Pidage mõõdukust seal juures. Olge terved, jääge terveks, kõike head.